Khulumkha joto Tiprasa rokno tei jotono Happy Diwali. Tini ang teisa Victoria Hospital sokphaijak. Bachwi no naina bagwi. Bahai rok wngkha, bahai rok wngya. Yang ang to mostly busy wngkha samungo tei yang Rajsini hospital o. Dara to hospital o kok bo sama o, samung bo khaima o ba. Hingkhe haini bagwi no phaimaya aswk. Wng hanya digi phaijak aphano. Oro bisingo no kwbangma phaijak. Haiphano tini tei waisa update naiphaigra bachwi bahai wngkha, bwswk hamkha. Tei bwswk kwdwk khe bo suti yogwi thangnai. Bo tahairokno doctor rok bai consult khai naigra tini waisa. Hwnkhe boni pore bahai rok khe wngnai bono sai khwnanai nirokno. Abo consult khaimani pore tma tma borokni doctor song sai khwnarok. Iko, iko. Ang tabok dara bai manglai khe borok naising tongo ano. So, dara do sai khwna khe bachwi tabok bahai bo. Tei bo to tabok motamoti kaham no. Hwnkhe khwna bini je back therapy rwmani abo khuluknai. Hwnkhe abo doctor bai kok salaikha, doctor sao khwna khuluknai hinwi technician phainai hinwi. Hwnkhe khwna khulukmani pore borok nainai, kwcharok nainai, naiyakwi Monday o borok planning khaijak grafting rwnani. Grafting mane bukhuk ta. Mane last o finishing hai ta. Skin grafting rwnani ta. Hwnkhe aboni pore saimanai tamo wngnai wngya. Tabuksa jotoi patient stable wng tongo kaham. Oh. Hwnkhe bwswk days rok mane tak doctor bai nwng tak to consult khai paijak. Ang tak consult khai nangliya, tak nwng khai paijak ba. Bwswk days rok tei mane bachwi hamani, totally hamani nini mote ta. Doctor bai salaikha aboni beparo bwswk din rok nangno suti wngnani ba recovery wngnani hinwi doctor sao. Monday o bini grafting khaima pore chwng sanai tei koidin pore discharge manai ba tamo khai nangnai. Oh, hai ta. Borok final khai bo grafting khaimani pore borok saklai. Announce khai sinai ta. So, chini bachwi, chini bachwi Rongoli, chini bachwi. Bo to kabui tongha, daiti bo suti masnai. Bwswk days wngnai ha hospital o bo admit wngmani? 12 tarikh o admission wngmani. 12 tarikh hinkhe ba 1 tarikh ni tongha. 12 tarikh hinkhe bo 8 hinkhe 8 hinkhe 10, 18, 19, 19 din wng tongha ta, 19 20 din wng tongha ta. Tini bai hinkhe 20 din wngnai ha ta. So aswk kwdwk bachwi bed o rokoi tongha hinkhe ta khe bachwi joljak, selajak tongha. Ang thangla hangkhe se, hei, tas dwk khe jomjago. Oro gate o passing rok, pass rok nawani rok, bothai rok khe time nai thang hwnkhe ba. Bo khe daiti tani phaiya he. Chole chwng oro jaga o hospital ni just oro tola o achuk bai tongo. Da ko. Dara tabuk thangnai. Tabuk mal pass kha ang roi phaijak, mal pass kha hinwi thango bo. Bachwi bo hospital aswk kwdwkma tongkha, borokni south ni food hinkhe no adjust khaimaya. Twmani hinkhe takni rok bo je Tiprasa rok je Tripura ha o tongnai rok, niyok bo jodi South India o phai ha, chwng hinkhe kisa chama drong ha. Aphano tak suddenly nirok jodi Bangalore phai ha, hai khe ba Tamil o pha thang, Tamil Nadu o phano nirok mai hakhe chamaya wngnai. Tani hinkhe borokni chamung se alka, mui se alka. Hinkhe bono chamaya ni no tabo ang mui kisa bachwi ni rok phaio. Allow to kwrwi khogwi se ma twlang laio. Abono mai phano sori hamani hinkhe to mai chawa nangnai bele mai chamaya hinkhe ba. Hinkhe mai chawa hino mui kisa roi phai bono khogwi tak twlang thang ha. So le ur jaga abo ma hanai. So hawi bon pore bo charwi phainai, bon pore charwi phai ang bachwi bai thang malainai. Nirokno bachwi no phunuk manai phunuk maya to ang sure roi samaya tabogo, twmani hinkhe allow kwrwi videography oro bisingo. Haphano ang try khainai bachwi bai kisa kok salaimani, mane video khaiwi kok sajamani. Nai naigra bahai wng. Tabok khe chwng hospital phirok lai kha. Bachwi bai ang ma malai liya. Dara kaisa se allow khaijago tini. 10 minute abo. Bo 10 minute de. Already minute. Tini oro Bangalore Diwali ni bagwi, Diwali ni bagwi hospital. Diwali ya, tongo. Borokni omo Karnataka de tong. Hai bai mahaliya. Take thanglai tongkha. O hai bai bwskango oro mobile bai tong nukya khanai hana. Bwskango flat twi tong. So tak nok thanglai tongkha. Je. tei kwrwi tongnai rokno jotono hamjakma yaphaio. Tei happy Diwali, tei happy Kali Puja. Hambai jotono.